Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya koumor ziín niki hero ókkol, Rohingya koumor matár tas ókkol dóra háiye de kessú video nelaiye de dehá zar official aziya. Te lekin onoráttu e hotágan buzá foribó de háilla, yar baade aziya din zibá guzori giyói de asé, íbar mazé hodún foto nelail. Foto iín, endilla foto ekkán no, 1 million tuñí banai faribá nokoli AI estemal gorí óre honó thaimor mazé. Lekin video hoóde iínoré nelai no fare. Video zodi AI estemal gorí óre banadde hén hoileyó, íbaré mani ki nohó, forok gorí fare, honnúa original de, honnúa nokoli de yían. Lekin foto ziín niki asé de asé, fotoré forok gorí no fare, honnán original, honnán nokoli, honó thaimor mazé endilla gorí. Táhir ehón hotá edde, zibá niki Rohingya koumor hodún hero ókkol Bangladecor mazé dóra háiye de asé, ítarar babote official video ókkol ehón social media mazé nelai diyé de dehá zar. Iínor babote hotá hoiddé hoilé kessú bái endilla duk laibo, ede duk laibar honó ar kessú hotá nái. Iínor babote ekkán diyan yar age foto duñjil de, iínoré tuáñra nozor andaz gorí faijjila de, añí nize uddá nozor andaz goijjí kiyólla. Endilla nokoli fotoré zete banai fare AI estemal gorí. Buijjó né? Te ehón video nelai de dehá zar official, te yían sóiyi mamala. Te ehón hotá edde, Rohingya koumor bútore endilla cótkara 95% Rohingya ókkol perecani óiye de dehá zar, ocánti, afsús zahir gorédde dehá zar, buijjó né, hañdedde dehá zar, yáni ítara kiyólla gorédde yían, afsús zahir gorédde, añára Rohingya koumolla zan doiya nái. Buijjó né? Añára Rohingya koumoré bisi hoiya asé de zan doiya nái, zetará zan doiya accíl de asé, ítara dóra háiye, te ítararé Allaye honókka rasta diyóre endilla rehái goríbolla en hoiyóre maincé dua gorédde dehá zar, kessú maincé afsús perecani zahir gorí diyó dehá zar. Kiyólla Rohingya koumor bútore beca beci Rohingya ókkol asé, nizor decór azadi saá de, nizor decór mazé wafes zaibolla saá de, foriyar decór mazé dherala háito no saá de, buijjó né, foriyar decór mazé zaiyóre citizen loibolla no saá de, endilla beci asé, nizor decót zaibolla saá de Rohingya beci asé. Ítara ki gorér? Afsús zahir gorédde dehá zar. Ar kessúye beci kúci zahir gorédde dehá zar, dóra háiye de yíanolla buli ítara. Buijjó né? Aró dhoilla borilla social media mazé lekí lekí yar baade hotá ókkol nelai nelaiyóre kúci zahir gorédde dehá zar. Te ehón hotá edde, zetará afsús zahir gorédde asé, tuáñra kiyólla afsús zahir gorédde, becók fottí eggúa Rohingya koum ói fare. Te ehón zetará niki kúci zahir gorédde asé, yían tará zane, tarár Allah zane. Buijjó né? Te aziya zetará niki kúci zahir gorédde asé, ítararé diyan sairgán hotá hoitó mone hoódde, nizor sugé dekí de yían loiyóre hoóidde. Buijjó né? Rohingya koumor azadilla buliyóre nizor zan diyé de beci Rohingya ókkol asé. Buijjó né? Ítara kiyólla diyé de? E 40 lak Rohingya koumor azadilla buli. Aziya tarár fuaindór muk tuáñra dekó né, beçiaindór muk dekó né ítarar? Hé? Zetará nizor Rohingya koumor azadilla buli zan diyé. Te endilla zodi goródde hoilé zetará nizor koumolla mehénnot goillé hóraf, mehénnot no goillé hóraf, buijjó né, larái goillé hóraf, larái no goillé hóraf. Buijjó né? Rohingya koum. Te hás goríyoré, becók Allah hoi fare, Allattú ki gorá foribó de Allah faisala goríbo bekkún. Yáni, khairihi wa sharrihi min Allahi taala. Buijjó né? Bála bura ziyán ó, yían Allar torfóttu ó. Buijjó né ziya? Toi Rohingya koumolla honnán bála óibo de, honnán bura óibo de, óito fare mamala ziyán ó ede asé, yían loiyóre mumikkátu Rohingya koumor hálot aró beci bála óiyoré ait fare de, endilla óit fare. Buijjó né? Aholor hale icára óileyo kafi, ín bec gorí dóri dóriyoré hoó no forer mumikkátu.